Nou vinn lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, lor setiem hadith, kan Imam Saadi finn amenn hadith kot fer nou kone selwi ki ena kat kriter dan li. Sa nou ti fini dir, vedir kan li koze, li koz manti, kan li fer promes, li pa respekte li, kan li pran langazman, li trair li, e kan li lager, li servi bann mo grosie, sa ki nou dir zoure. Kone kan ou ariv lor sa staz la, vedir kan dimoun kone li pena vokabiler la, ki fer dimoun zoure? Enn, li pa pe kapav koze, deziem, li pena mo aster. Si ti ena mo, aport, ale, ale, si ti ena mo ankor, li ti pou kontign koze. Parski so koler inn fini blok so lespri, li perdi lesans pou gagn bann vokabiler, li koumans zoure, sa se parmi bann sign de lipokrizi. Nou kontign lor sa ki nou ti pran, vedir lipokrit, se de baz, dan kote akida, enn. Vedir enn kikenn ki li dir li krwar dan Allah. Li vinn namaz tou, li gard roza tou, li donn zakat. Me selman andan li, li kontan koufr. Kifer li fer sa? Parski kapav presion alantour de li, et cetera. Kapav presion alantour de li. Sa se premie kategori ipokrit ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Deziem, se dan konportman, dan karakter enn dimoun. Li mwin grav ki premie la, parski premie la dan fon lanfer pou touletan, me selman sa deziem la, si lapersonn kontigne, li amenn li ver mem direksion ki premie la. Li amenn li ver mem direksion ki premie la. Or donk, premie la, se lipokrizi de enn personn anver so Kreater. Deziem la, se lipokrizi enn personn anver enn lot dimoun. Dan so konportman, dan so karakter, dan so lavi de toulezour. De la, dan not riwaya, dan not version, mem hadith, nou gagn li ti dir zis trwa. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li vinn enn ipokrit, enn selwi ki kan li koze, li koz manti, kan li promet, li pa respekte li, e kan konfie li enn kiksoz, li trair li. Enn hadith inn dir kat, enn hadith inn dir trwa. Vedir sa ki kat la pli for. Li ramas tou, li ramas sa ki ena trwa la. Efektivman, isi ki marke, mark katriem kot dir, e kan enn personn li gagn problem, li servi bann gro mo. Li vinn grosie. Sa katriem la. Donk, lefe ki ena sa trwa la, dan deziem riwaya, nou res avek katriem la mem. Nou res avek katriem la mem. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan trwaziem riwaya, dimoun la li konsidere kom ipokrit, mem si li pe fer namaz e li pe gard roza. Dan lafin hadith la. Vedir hadith la, li vinn an trwa fwa. Enn, sit kat kriter. Aret la mem. Deziem, sit trwa kriter, aret la mem. Trwaziem, sit trwa kriter, answit dir. Dir la, se kisannla ki dir la? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir. Li dir, li konsidere kom enn ipokrit sa dimoun la, mem si li gard roza, mem si li fer namaz. La, se li vinn grav la. La, li vinn grav. Oubien dan lot riwaya ankor, li dir osi lontan ki li pa retir sa bann kalite la depui li. Ok, nou koumanse. Premie, kan li koze, li koz manti. Mansonz dan limem, li deza enn gran pese. Mansonz dan limem, li deza enn gran pese. Me selman, ena dimoun, ser frer, ser, an pratik, an pratik, limem li nepli kone eski li pe koz vre oubien li pe koz manti. Pa lezot la, hein? Limem li nepli kone. Me kouma ou gagn sa kalite dimoun la? Allah subhanahu wa ta'ala finn fini donn nou so solision. Kan ou trouv enn dimoun, li fer boukou promes dan so koze, kone sa dimoun la koz manti. Allah tande mo dir twa. Wallahi. Allah tande mo dir twa. Mo fer serman Allah tande. Sa dimoun la pli grav alor. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Qalam, "Wa la tuti' kulla hallafin." Pa swiv, pa ekout bann ki fer serman. Si to aksepte, to krwar mwa, si to pa krwar mwa, pa fer nanye. Sa ki mo pe dir twa la, si to aksepte, to krwar. To pa krwar, to pa krwar, mo pa kapav fer nanye mwa. Me selman to pe dir mwa fer serman pou to krwar mwa, sa la non. Se pou sa ki Imam Shafi'i rahimahullah li dir, wallahi, zame mo'nn dir wallahi dan mo lavi. Li fer serman pou dir zame li'nn fer serman dan so lavi. Ser frer, ser, serman se kwa? Se ki nou pe pran Allah kom temwin de sa ki mo pe dir la. Kone ki vedir enn temwin? Vedir li'nn tande, li'nn trouve. Me Allah subhanahu wa ta'ala deza tande, deza trouv tou sa ki nou'nn fer. Sa nivo la, enn kout to pous sa la, to fer Allah vinn to temwin, be si to pe koz manti lor la. Be si to pe koz manti lor la. Malantandi la kot vini? Se ki serman, li pa vinn dan parol kouraman koumsa sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou? Parmi bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou get zot zour qiyama, pa pou pirifie zot, pa pou koz avek zot, e finn gard enn pinision douloure pou zot, enn ladan, dan 15 a 18 kategori ki ena, enn ladan se enn dimoun ki fer serman pou vann so lartik. Enn marsan, de pou 25, kan lafwar vini. Lafwar kouma enn tel. Vini li pou trwa pou 10, diskite, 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 kan li gagn trwa pou 10, mo kapav gagn sak ar ou. Vedir li, li'nn vini pou deplim marsan tou le samdi, li ale li. De trwa 25, li rod ris la trwa pou 10. Marsan la rant dan zwe la, Allah tande, mo dir, ki mo pa gagn gran zafer lor la. To pa ti ena pou dir sa. Swa li pran, swa li ale. Swa li pran, swa li ale. Pa bizin servi Allah so nom pou to vann to lartik. Allah tande, mo dir, pri koute mo pe donn ou la. Lakoz mo konn ou tou le samdi ou abitie. Pa fer sa erer la ou, les li. Pa fer le nom Allah vinn enn lartik lor to labous. Pou enn wi, pou enn non, to zongle li pou to vann kiksoz. Non, pa fer sa, frer. Se aprann nou a lese sa. To pran lartik la, to pa pran, ok. Me sa mo servi nom Allah lor la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Kot malantandi la vini, se ki serman kot vini de baz dan din. Serman, ser frer, ser, li vinn dan sa ki nou apel enn kes zidisier. Vedir enn kes lakour. A akiz B. A, li bizin ena so prev, so temwin. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, al-bayyinatu ala al-mudda'i. Selwi ki pe akize, li bizin vinn ek so prev, so temwin li. Labaz dan din Islam, al-asl bara'atu dhimma. Labaz, tou dimoun inosan. Malgre ki Moris zot pou dir ou sa, me selman lamwinn alegasion ramas ou. Labaz, tou dimoun inosan. Kan to akiz li, li'nn fer sa, sa, to bizin amenn to temwin, twa. To bizin amenn to prev. Sinon, pa pou kapav dir li nanye. Al-bayyina ala al-mudda'i. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, wal yaminu ala man ankara. Selwi ki pe et akize, zame, non. Se li ki pran Allah kom temwin. Se li ki fer serman la. Mo fer serman lor nom Allah, sa ki li pe dir la fos lor mwa. Li, li fer serman la, frer, parski so loner an ze. Get serman kot vini. Me selman nou, zet dipin, pa'nn zet dipin, kan zanfan la sort lekol, fer serman to pa'nn zet to dipin. Ki to pe fer zanfan la fer depi tipti? Wi, pa bon si li'nn zet dipin. Selman parfwa li pa zet dipin, li manz sa ki andan la, apre zet dipin la. Pa bon mem la isi. Me selman pa donn li sa labitid servi nom Allah lor tou kiksoz. Labaz de serman, li vinn enn kes zidisier. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer serman, se pou met lanfaz lor bann kiksoz. Pou met lanfaz lor bann kiksoz. Donk, enn dimoun, kan trouv li souvan fer serman dan koze, la nou fini kone. Deziem, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan li promes, li pa tini so promes. E sa, li kapav vinn parfwa lor nou enn paran, kan nou promet nou zanfan enn kiksoz, nou promet ninport kisannla, retard promes la. Retard, li dir li, wi, mo dir twa samdi, exkiz mwa, donn mwa ziska merkredi ar twa. Me pa rat promes la. Zis pou pa tom dan sa kategori la, frer. Trwaziem, kan fer li konfians, li trair li. E sa, mwa ki pe vinn lor la, li pa vinn dan explikasion hadis la direkteman, enn minit ar zot, hein. Silvouple, zot kapav ferm sa zardin zanfan ki zot krwar ena la? Fini? Retournons. Sa, li pa vinn dan explikasion la direkteman, me selman parfwa lakoz nou les nou anporte, frer, ser. Kone kan enn frer, enn ser dir ou enn kiksoz, mem li pa'nn dir ou, pa dir personn. Mem li pa'nn dir ou, pa dir sa personn. Ser frer, ser, pou li dir ou, pa li fer ou konfians la. Pa dir sa personn ou. Pa dir sa personn. Sa moman la, li dan panik, li dan trez, li dan problem, li'nn zwenn ou, li'nn explik ou. Ok, gard li avek ou. De kiksoz. Enn, pa lakoz li pa'nn dir ou, ou panse ou kapav dir. Pena nanye ki dir sa. Parski pou li vinn dir ou, e sirtou si enn kiksoz personel so lakaz. Plis, fode li ena konfians lor ou pou li dir sa. Sinon, li ti fini met enn post, kouma dir, lapli kan tonbe, kan ena lekol, kan pena lekol, lor Facebook. Li ti fini met enn post limem. Li ti met so status, li dir ki problem li gagne. Li'nn swazir ou pou li dir, antan ki enn frer, enn ser, fode li fer ou konfians. Deziem, mem demin ou gagn problem ar li, pa ve dir ou dir sa koze la, parski ou tom dan sa hadis la. Kone parfwa nou ena linpresion, letan sa frer la, sa ser la gagn problem ar mwa, ah, zordi fer figir, to kone kan li ti gagn problem, ki premie dimoun li finn tap laport kot mwa? Ki to bizin dir aster la? Sa moman ki li ti vinn dir twa sa la, li ti bien ar twa, li ti ena konfians lor twa. Pa kan li ti gagn problem ar twa ki li'nn rakont twa sa, kan li ti bien ar twa, gard so izet, kontign gard li twa. Parski kan to pe dir sa, se pa li ki afekte la, se twa, parski li ti fer twa konfians kan li'nn dir twa sa. Deziem, mem nou gagn problem avek li, zame nou dir ki li'nn fer. Zame nou dir. Fodre li amenn nou abou la, dan so prezans, ale dir zot ki mo'nn dir twa. Fodre li donn nou permision la. Ser frer, ser, parfwa nou latet, li bizin fer kouma dir enn simitier. Sa ki rant ladan pa sorti. Malerezman, azordi noumem nou fer nou lavi vinn kouma dir nou viv lor bis stop. Tou bis ki pase get nou. Nou rakont tou, nou dir tou. Me plis ankor, kan kikenn pou vinn rakont twa, to fer li vinn lagar. To fer li vinn pli gran. Ki ofet avek tout konfians ki sa dimoun la finn dir sa kiksoz la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis la, letan Imam Saadi rahimahullah, li explik li, get kouma li dir nou, frer. Li dir nou koumsa, li vinn kouma dir 25 poursan. Vedir si to ena enn kalite dan twa, kone 25 poursan lipokrizi dan twa. Si ena de ladan, si ena trwa ladan, si ena kat ladan, li dir se pou sa ki finn dir nou, li et konsidere kom enn ipokrit, mem si li fer namaz, mem si li gard roza. Kifer? Parski si ena tou le kat kategori avek li, vedir 4 fwa 25, 100 poursan. Li enn ipokrit la. Li ena trwa, 3 fwa 25, 75. Li ena de 50 poursan, li pe zwe lor lipokrizi. Donk, se parmi bann kiksoz, ser frer ser, ki imam finn amenn li kom bann rapel, afin ki enn krwayan, li konn premie tip de lipokrizi, de aqida, de krwayans anver Allah, ek deziem, se le konportman. Witiem hadith ki Imam Sa'di rahimahullah li amene, se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "يأتي الشيطان إلى أحدكم فيقول: من خلق كذا؟ من خلق كذا؟ حتى يقول: من خلق ربك؟ فإذا بلغه فليستعذ بالله ولينته." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Shaitan vinn avek enn dimoun, kan li fer so waswasa, li dir, "Kisannla finn kre sa? Kisannla finn kre sa? Kisannla finn kre sa?" Ziska ki amenn dimoun la poz kestion lor kisannla? Lor Allah. Me kisannla finn kre Allah? E sa, ser frer ser, dan nou pe fer zefor pou res dan lobeisans Allah, lerla mem sa bann kalite dout la vinn dan latet. Dan ou pe fer zefor, ou pe aprann din Allah, waswasa la vini. Be avan Allah ki ti ena? Be panse la koumans vini, frer. E pa enn kout sa, hein? E pa enn kout. Le sousi ladan, se kwa? Mo pa pe gagn personn pou mo kapav, parski mo pou al dir li sa, li pou dir, "To finn fer shirk, to finn fer kouf, to ena dout dan la." Enn minit, ba, enn minit, enn minit, enn minit. Kone, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li se li ki ayat Koran desann lor li, lalwa din vinn avek li, kan so bann sahaba vinn avek li, dir li, "Nou'nn fer lekontrer de sa ki to'nn ansegn nou." Zame li'nn donn zot okenn tit. Zame li'nn donn zot okenn tit, frer. Kone kan nou dir, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Sertennman, dan lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena pa enn gran lexanp, ena pli bon lexanp, pli meyer lexanp, hasan, pli bon lexanp ki ena. Ou kapav trouv enn dimoun, ou kapav trouv sa, ou kapav trouv sa. Me selman pli bon, pli bon, pli bon lexanp la, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ladan, zame, frer. Zame ena dout ladan. Li, se li ki pe koz avek so bann konpagnon lor tou. Enn sahaba vinn avek li, dir li, "Ya Rasulallah, mo pe vini dan bazar. Ya Rasulallah, mo'nn tous avek enn madam. E vreman, mo'nn les mwa anporte ki mo pa'nn fer exsepte sa ki enn misie fer ek so madam." Li vini dir sa Leprofet. Kone gete sa, ou vini ou dir sa imam, prosenn khoutba lor zina. Pov bay la. Dan li rod sekour sa, li gagn kout blok, li koul pli bien. Dan li rod sekour. So bato pe koule, dan ti bizin avoy rod sekour sa. Bann avoy enn blok lor li. Tou sa ki nou'nn koze lor sa, aouzubillah, hein, to pou dan fon la. Enn ti moman bay. Rasoul sallam dir li, "Kot sa?" Li dir, "Dan bazar." Mazinn ou ki so leta sa dimoun la la. Ar kisannla li pe koze la, ar kisannla li pe koze? Li pa'nn vinn konfese la, li, hein? Li pa'nn vinn konfese. Me selman li pe kone sa ki li'nn fer la grav, ki mo sime sorti. Ser frer ser, li ankor pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat, "إن الحسنات يذهبن السيئات." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Aret rakont sa ki to'nn fer. Al fer enn bonn aksion, li efas sa bann move aksion ki to'nn fer la." Subhanallah. إن الحسنات. Pa pe dir, kouma dir, demin mo trouv zot kot lekol, kouma dir kolonel pe apiy kolonn la. Non, kapav, non, fos. Si inn arive, Allah inn teste twa par sa. Pa provok dezobeisans pou to komet li. Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat, sertennman bann bonn aksion efas bann move aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Aret rakont sa." Subhanallah. Wey, get sa lexanp ki ena ladan la. Nou pa ti pou kone sa sahaba la inn fer sa, exsepte lakoz larezon ki fer sa ayat la finn desann, sa inn vinn dan enn hadith. Sinon, personn zame ti pou kone. Sinon, personn zame ti pou kone. Kifer, kouma nou dir? Parski sa se lexanp ki vini la. Donk, demin, enn frer vinn avek ou, dir ou, mo ena boukou waswas, ou kone kouma mo fini fer wazou, mo pe kone mo wazou. Seytan pe zwe ar twa, Seytan pe zwe ar twa. Pa fer sa. Pa fer sa. To pou farous li. To pa anvi reponn li, dir li to kone, plito al dimann sa lot frer la. Me pa fer enn fason ki to fer li al gagn plis dout dan sa ki li pe poz kom kestion la. Anvedir sa kestion la pa gagn drwa demande aster, Seytan profit ladan. Pou nou resi konpran sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn kestion pli grav ki ena, ki kapav vinn dan panse enn dimoun. Se ki kestion? Kan enn dimoun poz lakestion, avan Allah ki ti ena? Kisannla kre Allah? Si sa kestion la, Seytan kapav zwe avek enn dimoun par permision ki Allah finn donn li, ser frer, be enn dimoun dir ou kouma linn fer wazou, li pa sir so wazou inn konte, oubien linn fer namaz, abe, li pa drol zot gagn bann kalite waswas la. Pa les Seytan gagn plis kontrol lor sa kalite dimoun la. Retourn lor nou hadith pou nou termine pou azordi. Get hadith la devan nou. Premie kiksoz ki nou trouve depi hadith la, nou vinn avek li la. Se kouma Seytan piez enn dimoun. Se atraver bann kestion. Atraver bann kestion. Kone kestion, dan din Islam, li permet. Komie ayat nou trouve, يسألونك عن الأهلة، ويسألونك عن اليتامى، ويسألونك عن الجبال، ويسألونك ماذا ينفقون. Komie ويسألونك, e zot pe poz twa kestion. Ibn Abbas radiallahu anhu dir, mo pa finn gagn lakonesans exsepte par enn lalang ki poz boukou kestion. Me selman, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, finn fini bann ki avan zot, كثرة أسئلتهم. Bani Israil finn gagn ladestriksion parski zot ti pe poz tro boukou kestion. Me kouma nou zwenn sa de la? Enn, lor lintansion de lapersonn. So lintansion kan li pe poz sa kestion la, vreman li pa kone. Li anvi ogmant so konesans pou li anlev lignorans. Deziem, li pa pe poz kestion la pou piez ou. Li pa pe poz kestion la pou piez ou. Frer, ena dimoun koumsa. Zordi 1 Shawwal la, Ramadan koste la, li vini, Tarawi konbien rakat? Faraz li pa fer pandan 11, 10 mwa la, hein? Aster li poz kestion. Lalinn, nou fer nasional, internasional. Fer rezional. Kan pou li trouve to garde la. Tou sa tan la, li pa poz kestion la, la, hein? Zis aster la, sa bann ki kontan fitna, sa frer. Sa bann ki kontan fitna. 11 mwa to'nn gagne pou al fer resers, pou al dimande, la, aster swadizan poz kestion. Kone mo gagn dout lor, aster ki to gagn dout la, be res ladan malos. Sa bann kestion la, sa bann kestion Seytan, frer. Trouve kouma ou gagn li la? Parski si li ti sinser, e li ti anvi anlev lignorans, enn, repons ki li ti gagn lane pase, ti pou kontign la mem. Pa tou le lane to revini to dimande, be sa, eski gagn drwa sa? Tou le lane parey. Ou vini Fajar, ou pe vini trankil, enn ti kestion ki, mo ti pe bwar, azan inn done. Me pa to mem ti poz sa 2 an de sela. Tou le lane ariv enn moman to ankor pe bwar, azan done, twa. Oubien to muazzin la ki sa? Tou le lane kan li pe bwar dan so lame, azan done. Eh, quelle coïncidence. Me tou le lane, to pa'nn deside bien ki repons to'nn gagne lor la, ki to pou deside, ki to pou fer. Donk, sa kalite kestion la ki li vinn bann piez Seytan, frer. E sa, li vinn dan de fason. Enn depi dimoun, vedir enn dimoun poz ou kestion, ek deziem, li vinn depi ou mem. Sa ki nou dir waswasa. Kouma sa bann kestion la vini? Enn, ou gagn kikenn, se pa enn koleg travay, enn kamarad, li enn Temwin Zeova, li enn mision, li enn ate, li anvi vini met dout dan ou latet. Li koumans poz ou kestion. Ou deziem, dimoun la mem li, li ena bann waswasa ki vini. Sa se de fason, ser frer, ser. Inshallah, lot mardi nou kontign li lor sa de kestion la. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou anlev sa bann dout la ek sa bann kestion la. وصلى الله على نبينا محمد. وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.